Chakri khawa sorkar. Ar nai dorkar. O dulabadi sorkar. Ar nai dorkar. Oi goribir pita sorkar. Ar nai dorkar. Oi goribir bina sorkar. Ar nai dorkar. O jinisor dam bara sorkar. Ar nai dorkar. Ma ronai. O tani VC election ni aboni jawab Manik Saha ma ronai. O Tipra hamani khwi dam bare mani aboni jawab Manik Saha ma ronai. BJP sorkar hai, hai, hai. Manik Saha hai, hai, hai. Jumla sorkar hai, hai, hai. Tripura ha BJP ni gundagiri chole glak. O Tripura ha BJP ni bike bahini chole glak. Hambai, sari kaham. Good evening to my media person. Tini oro Kuarutisora VC o bazar je Himbotok hati thaisingono chwng kisa sakangno paikha, abo wngkha je bortoman poristiti o bortoman rajyoni rajniti prekhapot, bishes kore je tabukni je BJP sorkar, je sorkar porichalito o rajyogo bibhinno bhabe borokno jebabe borok 2018 sono 299 ta protishruti vision document twiwi borokno mitha protishruti, jumla protishruti rwgwi phaimani porio tabuk 4 bosor otikranto wngkhe 5 bosor wngnai tongkha. Bigoto thangnai 2022 19 tarik October o je sara Tripura je 587 ta village, je protekta village council ni je nirbachon wngya hinwi je block deputation no twi rwgwi goto Ompi o 19 tarik October o, o deputation phirogwi phaiwi chini je warriors rok aro BJP ni gunda bahini, bike bahini, borok chini warriors ni thani yak tisaka tai chini bubagra Maharaj no thika hini borok slogan je slang language, unwanted, ugly words rok use khaika, abono birodhita khaina twnwi chwng Tipra Motha, chwng naio o sara Tripura rajyogo amra chai Tripura rajye ekta shanti sompriti ebong sobai mile meshe ekta kaj kora sorkar. Ajke bortoman poristitite e rajyer je bortoman sorkar cholche, tara bibhinnobhabe onnanno rajnitik dolke uddesho pronotobhabe bibhinno sontras, bibhinno karjokolap, violence srishti kore, jate agami dine manushke bibhranto kore abar ni sorkare poristito hoy, sei chokranto theke ajke amader sara Tripura je Tipra Motha amra bose thaki nai, amra protek din bazar, bazar sobha, protek din gram sobha amra chaliye jacchi. Agami dine jodi Tipra Mothake jodi BJP IPFT kono uddesho pronotobhabe chokranto kore jodi ekta noirajyo srishti korte chay, amader songothon, jubok songothon ache, amader mohila songothon ache, agami dine amra gonotantrik madhyome, sangbidhanik madhyome amra obossoi rukhe darabo. Er jonno ajke amra ei michil theke awaj tulte chai, jate agami dine ei BJP ar manushke jate bibhranto na kore ba manushke jate protishruti, mitha protishruti diye jodi manushke bibhranto na kore, obono tini o michil ni chini awaj.